So enw i 'di Tesni Calennig. Dwi'n un rhan o ddwy o Crefft Migldi Magldi yn Gaernarfon. Dwi yn wneud gwaith gof a gemwaith. Nes i gael fy annog i wneud y busnes mwyn gallu creu gwaith fy hun a bod yn artist. Enw fi 'di Angharad. Dwi'n gwneud gwaith darlunio a gwaith arian. A dwi'n ar y funud yn gwneud lot mwy o'r fatha gwaith graffeg o Crefft Migldi Magldi mwy na ddim byd. Nathon ni ffeindio Menter Môn pryd nathon ni ddod o hyd i'r efel. So pryd o'n ni'n siarad efo galeri a tîm cei llechi am dechrau rentio'r lle. Nes i ffeindio'r cymorth ganaled yn rili defnyddiol. Yn enwedig yr rhan o pres a budgetio a be i wario ar a be i ddisgwyl bob mis i gallu hyfforddio yr uned a creu cyflog a falle. Achos dydy'r ochr busnes ddim yn dod yn naturiol i fi, mae'r ochr celf yn fwy. So oedd i helpo'n rili ddefnyddiol. Nath Arfor helpu ni efo rent ac nath hynna rili helpu ni gallu gael y cyfle i wneud hyn. Dwi'n meddwl heb y grant sa'n ni ddim wedi gallu gael y lle yma. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl sydd yn gorffen prifysgol, yn enwedig artistiaid, yn gael y cyfle i wneud rhywbeth fel yma, so nath helpu lot. Nath llwyddon lleol cynnig pres i helpu fi fynd i arddangos fy ngwaith yn yr Oxo Tower yn Llundain, a so nath nhw rili helpu fi gallu gwneud hynna'n bosib. Swn i'n dweud bod hwb menter di roed a hyder yn celf ni a hyder i ni fatha wneud rhywbeth fatha cychwyn busnes. Ac yn enwedig am y pres, sa'n ni ddim yn fatha siop. Mae o bron fatha heb y siop ma sa hyn ddim yn ddim byd. Na, mae wedi bod yn lyflu rili do. So. Oh.